À Tupelo, Mississippi, commence une histoire. Un 8 janvier 35, loin des rêves de gloire. Dans une maison modeste, un enfant vient au monde. Elvis grandit sans savoir qu'il fera danser le monde. Une guitare entre ses mains pour quelques dollars. Le gospel dans le cœur, le blues dans la mémoire. Puis Memphis lui ouvre un chemin inattendu. Chez Sun Records, bientôt sa voix n'est plus inconnue. Un déhanché, quelques accords, une voix que personne n'avait entendue encore. L'Amérique découvre un garçon qui va provoquer une révolution. Elvis, Elvis, le king du rock'n'roll, une voix qui embrasse les radios et les idoles. De Memphis jusqu'au bout de la nuit, toute une génération danse avec lui. Elvis, Elvis, le temps peut bien passer, il reste des chansons qu'on ne peut effacer. Car même lorsque le dernier rideau descend, le king continue de chanter à travers le temps. Hey! Puis arrive Heartbreak Hotel et tout s'accélère. Hound Dog fait trembler l'Amérique entière. Avec Tombe Crurer, les records tombent encore. Et Love Me Tender dévoile un Elvis plus tendre alors. Les filles crient son nom, les parents sont affolés. La télévision filme ce bassin qui veut danser. On le surnomme bientôt le king du rock'n'roll. Et chaque nouvelle chanson devient un symbole. Puis l'armée l'appelle, il quitte les projecteurs. Là l'Allemagne l'attend loin de ses admirateurs. C'est là qu'il rencontre une jeune fille, Priscilla, qui quelques années plus tard partagera sa vie avec lui. Elvis, Elvis, le king du rock'n'roll, des millions de disques et des foules qui raffolent. J-Ho's rock fait danser les prisons, All Shook Up envahit les maisons. Mais derrière les costumes et les lumières dorées, il reste un homme parfois seul et fatigué. Car lorsqu'on devient une légende vivante, la gloire peut aussi devenir étouffante. Hollywood lui ouvre alors grand ses décors. Des films, des chansons, toujours encore et encore. Mais Elvis veut retrouver ce qu'il aime vraiment. Une scène des musiciens et le frisson du présent. En 68, vêtu de cuir noir, il revient devant le monde reprendre son histoire. Puis Las Vegas s'illumine au son de sa voix. Combinaison blanche, cap et foule devant le roi. Ce Smiles fait chavirer les cœurs. In the Ghetto raconte la misère et la douleur. Et lorsque résonne Can't Help Falling in Love, même les plus solides sentent leur cœur devenir tendre. Mais derrière Graceland et les Cadillacs, derrière les bijoux, les flashs et les attaques, les années deviennent de plus en plus difficiles. La santé se fragilise, la vie devient fragile. Les médicaments prennent trop de place dans ses nuits. Son corps se fatigue,
pendant que la légende grandit. Mais lorsqu'il monte encore devant son public, il reste Elvis, il reste la musique. Puis vient ce matin du 16 août 1907. À Graceland, soudain, le temps semble s'arrêter. À seulement 42 ans, le King disparaît. Et partout dans le monde, personne n'y croit vraiment. Devant les grilles, les admirateurs viennent pleurer. Des fleurs par milliers pour celui qu'ils ont aimé. Memphis devient silencieuse devant l'immense maison. Mais les radios continuent de jouer ces chansons. Elvis, Elvis, le king du rock'n'roll, ton nom est devenu bien plus qu'un symbole. Dog, Jailhouse, Rock, Love Me Tender, quelques notes suffisent et tu reviens dans nos mémoires. De Tupelo jusqu'aux portes de Graceland, tu as changé la musique pour des millions de gens. Le 16 août a emporté l'homme ce jour-là, mais il n'a jamais emporté le King avec lui. Une guitare, une voix, un déhanché qui scandalisa l'Amérique. Des millions de disques, des foules en délire, et des chansons devenues immortelles. Le 16 août 1907, Elvis Presley quittait la scène pour la dernière fois. Mais presque 50 ans plus tard, il suffit encore de prononcer deux mots. Elvis Presley. Et quelque part